Ada bro di sini begitu kasih di motor udah vario. Ini udah vario mau saya bongkar untuk bagian kirian atau bagian CVT. Bagian CVT sini. Masalahnya kendalanya atau permasalahannya itu untuk motor ini itu katanya nggak bisa jalan gitu. Jadi ini sebelum saya bongkar nih, saya mau bongkar dulu. Kalau sudah terlepas ini memang ketuknya aja untuk bagian engkel. Nanti udah terbuka bro. Kalau baut udah lepas ini masih satu di sini untuk baut. Nah, ini tinggal ketuk gini aja udah terbuka. Nanti teman-teman tarik. Ini loh, kotor sekali. Karena bagian panel putus. Nah, bagian panel ini putus hancur kayak ini bro. Ini karena ya jarang perawatan atau jarang dicek. Masa untuk motornya juga jarak jauh kayak gini, putus semua sampai hancur kayak gini bro. Ini hancur untuk bagian panel aja ini. Kayak gini. Jadi untuk panel untuk motor Honda Matic, ya punya untuk motor Matic semua ya, itu sering dicek bro. Nah kayak gini nih, nah, putus semua, hancur. Panelnya ini kayak gini bro, nggak pak? Ini belum putus sampai hancur, nggak bisa jalan ini. Sampai nggak bisa jalan. Untuk bagian puli ini aman, alhamdulillah ini aman. Jadi teman-teman sekalian bongkar sini nanti dicek aman atau enggak. Ini menggunakan kunci 19, bisa menggunakan stop kayak gini, stop 19. Ini untuk alat, ini saya merakit sendiri. Teman-teman beli juga ada nanti untuk alatnya ini. Nah, jadi alat ini saya membuat sendiri ini. Nah, dikasih baut 14 kayak gini. Nah, jadi ini fungsinya untuk menahan gini, lubang ini. Oh, ini parah bro. Sampai gini bro. Ini juga usahakan untuk bagian puli ini bisa gerak naik turun kayak gini. Kalau nggak bisa naik turun kayak gini, untuk tarikan itu juga lemot bro. Masalahnya sebagai kampas kopling kalau di motor manual ya. Kalau di motor matic ya kampas ganda ini namanya. Nah, teman-teman kita bongkar di sini. Kita lepas bagian depan. Ini untuk bagian depan ini menggunakan manual kayak gini. Teman-teman buat aja kayak gini nggak masalah, aman. Ini kalau saya, teman-teman terserah nanti bisa menggunakan apa. Jadi untuk pelepasan ini macam-macam caranya. Kalau saya dulu pakai gini bro. Yang penting hati-hati juga aman. Jadi kalau memang berat ya jangan dipaksa dulu.
berat bro kayaknya bro. Alhamdulillah bisa lepas. Ah. Wah, hancur bro. Nanti di sini ada penutup. Ya, teman-teman lepas. Ini usahakan teman-teman cek. Jadi kalau di bagian 3 ini slider ini pecah. Kalau pecah gini, ini bisa mengingatkan suara kotor juga bro. Jadi teman-teman cek untuk bagian slider ini juga. Ini fungsinya di sini. Oke. Jadi kalau slider ini pecah goyang kayak gini, ini nanti bisa melakukan suara kotok-kotok di sini. Jadi untuk slider ini usahakan bagus, jangan sampai goyang kayak gini. Terus di sini juga usahakan jangan sampai goyang. Kalau ini goyang juga akan mengakibatkan suara kotok-kotok. Usahakan untuk tarik ini lancar, bisa naik turun kayak gini lancar. Jadi nanti bisa kasih stempet ulang biar nggak seret. Ini agak berat bro. Oke bro, itulah penjelasan dari saya. Semoga bermanfaat. Matur suwun bro.